Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yusmania Muntaha, berasal dari Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Konawe, Kepulauan. Perlu kita ingat bahwa ketika kita batuk maupun bersin, kita bisa mengarsihkan ribuan hingga jutaan partikel kuman penyakit. Oleh karena itu, penting untuk kita menerapkan etika batuk dan bersin ketika kita berada di lingkungan sekitar, agar kita tidak menularkan kuman penyakit kepada orang-orang sekitar kita. Adapun cara pencegahannya yaitu lakukanlah etika batuk dan bersin dengan cara yang benar. Yang pertama, gunakan tisu. Seperti ini. Setelah itu, buanglah tisu kita ke tempat sampah. Ketika kita tidak menggunakan tisu, maka gunakanlah bagian tubuh dalam kotak. Seperti ini. Langkah ketiga, gunakan masker. Seperti ini. Jangan lupa setelah itu cucilah tangan kita menggunakan sabun atau tidak gunakanlah hand sanitizer. Dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar, maka kita akan memutus mata rantai penularan